Si oréné, nggih. Jani pang liuné murab bungut ya. Nggih. Bubuhné mara lebeng apa? Ada sedeng rodok kok. Nika nasi pang tomplok. Tapi tu bubuhné mara lebeng nang rodok tu apa? Oh, yén bubuh sing bakat manomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Temlang ke bunguté. Mau blonderan nanti. Apa daya kok? Aduh. Ci sujatiné demen né. Ba tawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap nali untan ci nyaman ci. Oh, titiang bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang manyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija unduk ci awak patuh pun manyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun tuh kandang. Men ci? Kita anggar kasih kajang rendetan. Kan berbeda. Iya, nali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti kan manusia sejati. Men ipun kan napi sadelbek, napi lendres tawang. Deketang bawa manyama tuh adané. Udah tuh kandangé. Ya, kan? I mémé abesik né banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Jat tengil ci nyama kéto orén aké. Udah orén kedepin nasi nu. Pang sing répot ini mémé cepok né banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kebalik di demen ya ki. Jelema sajan lemoy. Eh, selaga ngomong, eh. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merédén memantet kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék, eh. Ya, di kéto. Saja timbalan orang bertata baja kucit. Mana uningan pengocok dewa? Tahu waktu umpak kandang itu. Lakar ngotonin kucit. Mémén titiang pialang kena dos. Titiang orina. Dos cang mata pun ada kucit. Bener nak. Hah? Ci mula celangang bungut ci. Bener celangang bungut makin men, ada kucit itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Lé Dolar, lé. Hah? Tuh, tuh, pang bener. Oh. Lé tuh. Cang sing ngelah otak tuh. Ya, adi kéto. Ayo yang itu kucit téh. Kucit itu orang cang ngoyong. Dia sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén ba tawang kucit té dorin ci, kipek kang ba kori nak, eh? Titiang amak adi aji ini kan di. Bilang kipekan dudu kucit kéngkén bener. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Adi. Wah, nataben kucit ambil meju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus, ngenus boné pengit kéngkénan. Amun kéto do biasa, kéto pakailah kebiasaan dulu. Do kéta-kéta aé, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, misi nangkis kéto, cah sing demen, sing. Ker ngebo ki sing, yang. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil cang. Yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Meneng dia, dia kekuatannya ada kon di rame nih. Betul bungut ci di runan apa tuh urakan ci tuh? Makena ci danu. Cokone ngomong, makena ci di jelema nih. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Dia macam-macam di nah. Bén, bén, bodoh. Mancing cang mara berat ci, jek, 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 jek. Tau, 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 jebak apa bungut, tau, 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 tau. Ujang. Ujang misi nyebak, tau, misi nyebak, bener, no? Menjengah itu, Bang. Jengah. Enggak, bener, cek, mamang di sini, no. Memang ya. Duh, kétang ai, boy. Nak sing kéto nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto. Menawi do. Ya, nak ngeling, nak matan pesuyan, di bungut pesuyan, deh. Nak kadén dia mato, tuh, kayak kena. Banyak yang ini, gitu, do, ben pancing-pancing, gitu. Nggih, nggih. Ilare. Ah, deh lah, Bang. Mumpung ajak padu arep di adep belajar nih, nang édéngang. Kebisan, cie. Napi tuh ini? Nak, coba, kidung kawin ini kéto tuh, apa ya bisan ci nah, nih paling aluh magening bebanglah ci. Nggih. Gening petang keranjang lah cuma. Dia sing lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua kan. Wih, bang, bang, beda besul nih. Adi sih pas yang geles lah, anu, nyep, anu, nih. Mulane. Adi, adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-nginget nih, Truk, nu nginget nih. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jaler panjang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jaler panjang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, band. Apa dia misi kedang nuk? Band apa misi kedang nuk itu, di? Asal kedang misi kenyat. Ini model band apa misi kedang nuk? Ini gamelan nih. Gendingan ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai irama. Mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kedang nuk dikit. Hah? Kéngkén kalimat terakhir? Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Teng kenteng kedeng endut. Benar, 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 benar. Ija aja udah benar, kénten. Mau janji, kan? Mengikuti Ramadan, kénten. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Bé, bé, beliau nih, beliau nih, tuh, beliau nih. Aja lemo. Bang Ji dikata-kata mara ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh, Bang Ji. Jani ajin diolas ya. Mumpung Ci ada jani dini ya, diasun tugas sih sing kita orin ya. Eh, napi kok? Gini-gini nih, jani itu, Po. Napi kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu. Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, kayak baju. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran, kedapetan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, kéngkén, lah, sing kéto, lah, sing kéto gedé malam minggu tuh. Gimana nih, kéngkén? Lu mau lengah sih, deh, kéné, Po. Malam minggu, malam yang panjang nih, kéto. Ada sedap betul, Tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo, kasih lengah. Wah. Wéh, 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 wéh. Ini sedap betul orang malam minggu. Artinya gendingnya sedap betul misi malam minggu. Ini malah jelema lengah, ini jelema lengah. Nih, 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 nih. Nih, dolar. Ya, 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 belum, belum, belum. Iya, iya, lah, orang jelema masih bisa, Ji. Dan? Bawa truk bisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Tuh, di sana marah orang kelih, tuh, Bu. Bu, bisa ingat? Mon sagrep, Cigen. Malam minggu, malam yang panjang nih, gitu. Oh, nih, nih, nih. Bisa, Ci, dong. Ayo. Ah, apa sih, amun bisa saja, kena? Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena benda cilanga-langa. Peta langa-langa, di. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi cing wig-wig, yén bisa, ci mara orang. Yén bisa, ada kan ané langa-langa tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, Bu. Yén sing tawang tinggi apa, nah? Ada pang ada si bisa, sih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut sih lah, bén lah. Ija ciman kéné ke kéto, ha? Ija ciman kéné ke di ke mall apa? Iya. Men ditu nih kenalan nih. Bayang ini mau amah ke motor-motor, mah. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, céléng iya. Sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal mesti kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenal Semawang. Tukang Mungkin polon. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kita basah mula ke jelema ni, wai. Apa lek-lek mati onyangan to? Cang berpikir sih kéné. Men lauté meluap lah né. Orang pasti sanuré meluap. Sing mati jak onyangan. Eh, terus nak kenyataan ini nak gendingan lagu. Eh, laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cintanya ini? Oh. Oh, bener mau garang nak kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu kan. Jagi. Aduh. Ngobrol jagi nguh, kopeng lah mendingan. Nah, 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 lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bawa sekenapan? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta. Tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan cemat ayu mat, mata sero ayu ro, rogo pepek ayu pek, ekor bubung ayu bo, bubung sagu ayu gu, gula pasir ayu se, sisir alus ayu lo. Ijo ciman uluk né kéto-kéto no, ha? Sing dadi orin ngilang bungut saja, Ji. Aduh. Liang bebayon ci mangketang to. Yén bo maan nguk timpal ci lega sang kena ciné. Lah, Déwi, apa ada urusan? Wéh, kalau ngajak adén ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodong lah. Dah kéto. Lah kita adén lah. Dah kétang ibu, eh. Yén cai das kéné wong puri né mamanyak kéné kodong lah. Panyak-panyak kéngkén abet kéné kodong lah. Ané patut kan manggehang drestané, dah kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mami tiang lugra. Yén mbok kéto tangkis ci matur kono-kono lah. Banyak apa nyak wénten. Aduh, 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 aduh. Aing durus, durus. Sang Hyang. Oh, aduh. Mudah-mudahan nyaman dia dikit ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi kéto? Dia ngaduk-ngaduk satangan cang keseken matur kéné anaké agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to? Ngudiang ada ci, cang. Matur ci. Oh? Cang kadén cang wayang ci to. Dah pencang wayang ci gamelan apa to? Bisa segener to macam. Adi kéto yang gener. Mengkéngkén mirip né. Aduh, gener ka kéto munyin. Lu mau medoang. Yén munyin gener wayang kéné. Titi nuni nuni nano nani nuni nuni nani. Ah, tok, tok, tok. Titi nuni nuni nano nani nuni nani. Tok, tok, tok. Saya kira munyin gener cainé. Kenyangir, kenyangir. Kalau kenyang orang kenyang coba pikir. Bin, bin, landang to, landang to. Jelema sajang pesan ci. Bener lah, kéné. Enggak durus mau wacana, titiang tangkil yang ajak belum ngocok napi wénten. Né mare seken né. Né mare seken né. Nah, kéné Lar, lawan Pétruk. Ya diastun ditamakan jani gelada geruduk cing iring lah. Suksema gelah nganten kén malam kéto. Iya. Mapan cai né patut parekan sayan neng apih linggih lah dini di Jonggrang Besi. Iya, bener. Nah, ada jani utama kalka dan gelah kinukur dan cai. Iya, iya, bener, bener. Dibi sore gelah maan tangkil ring Ida Hyang Mahayati Bhagawanta di pemrajan. Iya. Ida maosang panggelis ja gelah nyakrawerti ngentosin linggih Ida Yaji. mapan, suba pantes gelah jani Nyakrawerti dini. Nah, manut baos Ida, gelah Nyakrawerti patut kadampingin ban Prameswari. Iya, betul. Sesingsing pepadan terusang nata ratu. Iya, saking kayun Cokoda sapunapi? Disubané kéto maklebet inget gelah kén I Adi, Diah Pradnyawati, sané suba kajatukarmang kén ukuran gelah, kéwala ia nu matempo masekolah di pesantren. Sayuwakti. Ni ba kéweh gelah ngitung lantas. Mangkin icang buron matur ring Palungguh Cokor Déwa. Yén tetagon Palungguh Cokor dah calon tunangané sampun. Kantun masekolah. Yén banggiang masekolah bahaya. Bahayané? Mapan muridé liu di sekolah. Nyanan-nyanan bisa-bisa juang timpal. Sané mangkin jak rereh, pinih becik rereh. Jak rereh mrika ka pasraman. Oh, né angon galah. Inggih. Paksa sodang I Adi. Patut. Ngudiang sanget ia malajah ia ba gelah ngisi. Inggih, bener. Ia ba kedalan. Pang sing ngalang kasét, pang ngalang sing. Terus. Banget masiosan kawéntenané ring pasraman kadi mangkin. Sasukat wénten murid baru, Ki Dwaga Putra sareng parak-parakan. Mawat muliang yukti manah titiang kadi mangkin. Ring Kayun gelah masih buka kéto. Setata liang kayun gelah. Ih, Paman Dolar. Ih, Dolar. Om Swastiastu. Bahaya, kan? Aduh. Tawang né gunting-guntingané. Serba baru kéné wé. Mister T lah gunting-guntingané. Kéné lho. Kéngkéné, Bli. Beli teka mainé té ngiring Ida Anaké Agung. Oh, nang udiang beli mainé. Né, karada apa né baosang ring Ida té, kéné lugra kan tuh. Amitang lugra. Ara beli Pétruk. Aduh, tumbén teka. Tumbén sama. Ih, gaya. Pakai gini sih kéto, Bren. Nembé panggih to, kan. Oh, kéto. Adi, di tamengan jani aksamang beli nyen ngugul Déwa. Sing ada piorah apa-apa beli jag jemujug teka rat satmaka I Déwa anggon beli pasawitan di tamengan jani aksamang beli nyen. Nénten sanang punika bangetang beli. Pamekas titiang banget nglungsur pangampura ring angan beli. Sepatutné ten titiang nyanggra sapangrauh beli. Kémaon ngantos rauh beli ka pasraman. Dong sampun raris titiang ten polih nyanggra sapangrauh beli. Ampurayang pisan. Ledangang titiang ten polih menang, coba. Yén unduk to sing nyandang I Déwa nglantangan, pamekasné jani, apa mawinan sarat beli teka ngalih I Déwa? Sing ada lén, mapan baos Ida Anaké Lingsir di Puri Jongrang Wesi, beli patut suba bakal mabiséka ratu, nah kéwala beli patut kadampingin ban prameswari. Nah, disubané inget-ingetang beli, inget lantas beli kén suba ngelah pajatukarman, mawinan beli teka mai ngalih Déwa. Sampun madué. Tablak. Nyai marérén masuk. Marérén masuk. Nah, kéngkén cek rengas kéné jeg marérén masuk. Makelo masuk ngutang-ngutang uang és plé-plé kan. Kan di sekolahan kangin kauh, kangin kauh. Awak lengeh, orang SPP kan, SPP mana jangan masuk sing nyak aja doang kan. Eh, tiang orang beli suud masuk, pang udiang orang beli. Yé ngudiang. Oh, tiang sing rumah kosong sing nyakana. Oding gini, wé. Sing ada nyakana. Mun kéngkén Déwa. Beli Agung. Mautama pisan dados kayun Ida Anaké Lingsir irika ring Jongrang Wesi. Kémaon, duaning titiang masemeton ngiring angan beli. Dados meled manah titiang mangda uning, sapasira gumanti calon rabin beliné punika. Inayang baosang mangda titiang tatas. Wéh, adi misi kéto ya, Adi? Oh, adi dot nawang calon somah beli, mawinan beli teka mai ka pasaman, calon somah beli sing ada lén, adi né patut dampingin beli Nyakrawerti. Sapunapi niki? Cokor I Déwa. Nang kayun-kayun ning melang malu. Éling-éling adi di sajeroning adnyanané déwané. Uli cerik beli nglawan déwa suba kajatukarmang, kéwala déwa nu matempo masekolah dini pasaman. Pangidih beli teka jani diolas jak suud masekolah, ngudiang masekolah sanget. Yén ba ajak beli ngisi gumi Jongrang Wesi, nyén ada panjak kal bani, sing perlu sing déwa ririh. Ratu Bapak Istri. Kaselengagan yukti titiang miragi baos Ida Ratu. Pamekas kayun Cokor I Déwa banget nunas titiang kadi mangkin. Wénten arsa pacang irengang baos Ida Ratu matur mangda becik. Yéning nénten taler matur mangda becik. Gelah bakal matur. Men, engkén? Ratu Beli Agung. Men? Rasa kaselengagan yukti titiang, miragi sapunapi pawecanan beli. Tuwuda dados sasapunika beli makta pikayun beli. Beli sampun uning. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kabaos. Samalihné durung kuanengan titiang puput nunas saja. Yéning dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang, becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Badah. Duaning kantun telas. Jak ampunang rasa liu, jeg, jeg. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa. Nah, kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka Déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana, tan pariwangné parikosa beli kodang Déwa. Sampun. Langsung jebak pujuané. Kuda ciduk, kuda ciduk. Boncol not. Eh, ini not aja nama. Eh, boncol tuh. Sing medaya ada temu kéné-kéné teka. Lar, timbak lagi ya. Wéh. Cang kali makuran cangé, cék cai teka ngamah kuping cangé. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran, kuping lema bé guling. Tuh tunangan cang dah, takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh. Kéngkén beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men? Duh, beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lubak ketutunan. Aduh, yang mondok jenengné nolih sing kodak. Jani bado bagusan taris, sang jeneng. Sing. Nang nugas sejumah di dian cang. Nginggol béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Buang ja tiang kéngkén. Aluh sih katoné nyabo cara orang udan celekotok né kéto. Loh. Kéngkén beli. Buka raos ioné koné suba pepes ngirim surat adi lo nengi lo. Aduh. Aduh, gem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén tiang. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin, isap tiang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kéngkén. Boleh, Du. Peduweg cing surat. Oh. Udah sih, udah. Nyoman. Oh, nyayak cing surat. Hari dia ngirim surat ulian nyayak nang sing terus beli kang kotok. Kalimat gitu, bener. Kalimat pang dungan. Loh. Men kéngkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, maru kan kéné. Iu. Biasa. Hah? Nak maru matunangan lho kéto mekukak mekukek. Ya, ya, cang udah bodan beling wasangné ruang bukan. Udah repot ya kéngkén nak sing. Sikut iyané kétuanga, tenang dogén. Dada guguna beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Oh, tawang. Sujatiné nyén tiang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Tawang artin B né to. B bagus né, Wak. Aduh. Amat ya bagus né cara lubak injin. Mesti kanggo cang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petan ci dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén ci dong. Apa? Buda. Cai makéngkén jak cang. Nyama. Bisingé manyama sing dadi nyama dadi bal Buda. Benah. Nah. Da aja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman orang jalan Buda. Patuh besik umai landas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Terus timbah nang Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Coba cek, cek, cek. Nyamané jak ngomong orang. Nah, tentu sangat tepedingan surat ci bin. Beli, beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat pang tawang. Nyai loh cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang ci, doang ci, doang. Terima kasih, loh. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan? Apa mawanan mémén nyainé tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak matunangan, Wak. Apa mawanan mémén ya sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Beliang godél papat. Aku nu mayah uang SPP. Matunang-tunangan ci munyi duwé sing mani korban. Sawiréh méménné ngadep kucit tetelu kayang jani enu angeha tekén I Dolar. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén né surat. Kétang iba nglantas aja. Yang mesti surat mesti nganggo kucit. Eh, siap malu, siap. Adi kétang nyamon. Tadi kénten mangkin dumun. Kita ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Niki teka Dolar. Di kuping titiang ngomong, "Dodok, cang nak nu nganggo kucit kén méméné Cablek tetelu to." Ceto penekang. Tenyeksak to angsutang ditu. Ini yang mau pelih sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, Mas? Ati kadang negeri. Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén nyai sing percaya mulih. Témboké mengganti di patako. Héi, beli Dolar bungut tebal iba, wéh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, anggon cang mayah uang SPP. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Mémén cang. Kebingan bungut ini cara nyak cara siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap-siap ya. Dan mana upin jadi siap? Sing daén. Begitu kok kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Mas siap ukur. Upin jadi prus kita. Halus diketone, Cang. Banan awan bagus, ya. Juari dogén ngaku témbok maganti aji batako belin kucit nu nganggo. Jani ping putus menék belin kucit ini kan. Asal ada munyi pelih nyén, jeg asal matangu misi gitu kan. Udah, Ci, sang saya, enang bawa gelah nang nimpalé. Héi, da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengiling jeg kema mai ci ngraos sing matolihan ka samping. Né kadén ci teka mai né, ya. Né Sang Prabu uli jagat Jongrang Wesi teka mai tawang ci. Tuh, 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 Prajawati, calon somah kal juang jani kajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani, ya. Ijap, ijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani lar, bén, lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang Jongkrang Wesi dan Jongkrak Wesi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Pino, kucit menék, to. Ini leng bawa pinjam di pengklon sing bani, bén. Eh. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Ci, titiang ora bagus. Uji ora bagus. Wah, demen. Terima kasih. Iya, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok gitu. Nyén ora bagus. Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki. Sing merasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Cara bungkar-bungkar demen atin, Ci. Cara temuyukan dulu. Bang, ya ngraos, apa yang orang Kéngkén tu mara. Déwa ngraosang koné Déwa mawit uli Jongrang Wesi. Bin sada putran Sang Naténg Ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jongrang Wesiné. Apa mirip Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Né kadén pasraman. Aduh, gedé kadén. Tawang Déwa. Dija né? Sing tawang di abian kapas. Né orang persamaan. Né bebadan, nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong oyong di sekolah sing nawang mamunyi. Kéngkénang kelas 1 kan telung tiban. Sulit sih masuk. Héi, diolas dé cang oré data-data, nyak ka pasraman, nyak ka sekolah, nyak ka apa jani, cang sing peduli, cang cutet ka nyemak I Prajawati, yén dot ci slamet idup magedi cang. Yén mula kéto nyet Déwa. Lawan, lawan. Lawan, ci. Lawan. Yén mula saja, ci. Yo, ada tu. Ada tu. Lawan. Belek. Belek. Belek, Pak. Belek, Pak. Kenapa? Di sekolah nih, ayo. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Ini mula perahe. Ayo, ayo. Nen, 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 nen. Ya, ayo. Lah, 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 lah. Adi soléh-soléh, Bro. Nggih. Adi ayo ajak mesiat, adi nepak bél, ya. Ah, niki kan pasraman, terhadap sekolah nih. Miraga ngamuk cak telu. Gepok bélé. Muridé makejang buka sacak pesu. Miraga cak telu bes-bes nesno. Alih slamet nih. Bungut. Nggih, nggih, cara Di sekolahan, di sekolahan biakan. Nggih, nggih. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Nanti kapuak kita kena sing. Paksa ditu pang pada. Yang penting bakwan, bakwan lawan. Wéh. Kondén nang bakat apa nidik beli bakwan sagana? Ada satu persatu tuh. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Artinya kan lebih cepatnya bakwan, bakwan. Héi, yén bakal pinjam dah. Pesu ci lén sekolah di. Awas, nah. Kagak kena dia. Tar belé. Tar belé. Bapak, Bapak mangkin, mangkin dumun Bapak. Satondén makaon, bayah belin kucit nah. Yé, kénkén jani sumbangan ini semuanya. Kemudian Pak Bagus nganggo aja kajengat-kajengit kéné. Yé, kénkén ini. Aduh. Belin kucit nah. Yé, jegong sebuang nih. Yé, jegong. Ragat ulian masto anggon mayah belin kucit nah. Yé, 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 yé. Déwa sing nyanang jejeh. Rasa suksma titiang nampénin pawecanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyanang sing saya. Tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, sampun panamaya, raris sang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Pasangé. Sinlik adi ditu makelusan adi. Ya, tidak sih nak wanin. Ya, sing pikir bisa keliu gitu. Blak, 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 blak. Blak. Kepung. Kepung. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada lén didik citup lai bencing, ah. Bener di jam lai jeg milu yo, mulai, mulai, masa kadang ngepung tuh, ya kan? Nak konén belur, murid di pesu kali jani. Bener. Pelih hitung-hitung jani. Mengkéngkénan tuh. Yén cara mara cing orang murid ajak satak. Jani déwék ajak telu. Betul. Sesing-sing ajak nang ajak 50, ngangin ajak telung benang gitu. Tomplok aja ajak 50, teka kudang ci ban ci. Oke, sampun apa niki? Jani kéné, Ban. Oke. Dong mesiat ya lawan. Ya mesiat kalah deh, awak bedik kan. Oke. Jani guna-guna ya, Alang. Oh, daya angon niki. Daya, desa angon. Sesing-sing jani guna-guna lengis colek kalian. Lengis, Alang. Ah, ya lengis lu, Alang. Jani lengis. Jani lengis, Alang, Alang. Ci mapan lincah ci, Dik. Jani lengis. Mas, jangan lengis. Aduh, cuma itu. Kadang balian dumun. Nah, to sing alu jani sing kija-kija, Ben. Nah, ya begitu, yén bantas sangon nyolek yang yadi pang nyak ajak mulih ke Jongrang Wesi, ni, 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 lengis, ni, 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 kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenang ke bang. Oh, di sana ngaturan dumun tuh, nyeneken cocokan adu, nih, kami. Oh, nah, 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 kayak gitu. Minyak, bensin, lengis gas, solar. Ini not, ini not, amah, not, amat, bensin, ini not. Bensin lengis gas, kadén ci kéto lengis colek. Lengis bekakas colek katang yadi dek sing orang apa jeg nyak ajak mulih. Boten tawang. Sangat lain ai bawa jumah ada damping. Nah, lengis kénten damping titiang. Nah, kéné jani. Nggih. Pas liu raos jani sing dah. Nggih. Jani tuktukang batin ci ben bedek kén kuda lah. Inggih. Kemo ci kuda pura. Tangkil kéné buagong lah. Adén ajin kali marabian kemo Ida Sakti to. Oh, tuh, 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 tuh. Yang kau dewa. Ah, uning nggih, unuk lah jeki cen ci. Dika nunas. Itu. Pasti ada bukan. Ada yang apa motor mau peraturannya ketat dan Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh nih. Woi. Oh, kamu lebih guling ya. Bisa. Lah, kamu nyesel ngambil guling. Ngambil guling kan? Milu sih. Hei! Malah menék témbok, betén mlés. Eh! Eh, yang duduk, duduk. Apa tuh? Apa lé réfléks kita menék témbok tuh? Lah niki ngajak-ajakin, niki ngajak-ajakin. Ngajak-ajakin. Hah? Nak pelék-lék cai peteng tangkil mai ka puri. Dia lemah uli jumah peteng keni. Yén peteng cai neked di puri, peludan celekotok cainé, ini di pemelang puri. Sing bisa pulas, hah? Pulas bisa. Kang nu kan beritané kan kéné. Berita apa dingeh, cai, Lar? Berita nasional. Ah. Apa to dingeh? Bah, genep-genep dingeh dia. Apa? Énggal-énggal. Ngalih motor. Genep. Bé guling. Grépé-grépé. Aduh, aduh. Wéh, Lar. Iya, iya. Nyén kadén ciné dua wong istri né. Aduh, masa nas kedoan. Eh, Ruk. Ya. Nyén nas-nas sing ciné, nyén? Iya, cana. Das tono. Eh, celanaé, celanaé. Yé, kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celanaé dé nganggo. Eh, cana contoh garmen, yo. Dada-dada pedang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sing kena bang ingetang Gustin né. Tiang sué tangkil mriki to. Wah. Wak daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil, Nggih. Né apa belin ya? Iraga? Ah. Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kéné. Mokoh sing adu potongan kén bangkiang, kén jit. Man potong ci paling lanting. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang ni cai. Acekel sangkal pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sap. Amat yang perwadan cainé. Tahu di jam mriki kan jangyang, Ah. rambut keriting. Cuma rambut sosok ngéné, Pak. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, toh. Oh, boleh sungkan. Ah, do bodi di besegar to blus, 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 blus. Rambut ni keriting, ah, nementit adane sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah, sungkan kelipas. Ane kipas bolak-balik to, apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Ane ada sungkan kelipas. Are bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunang katos-katos. Menapa? Apa yén cara cai? Ane belek-belek rayunan. Man kéngkén. Modele bubur sumsum. Ah. Nut palungan. Eh! Lar! Nek kejar kemu lah. Ora, nek manusa ngaman nut palungan, ah. Aduh. Pelih resepe pelih nika. Ane lembek, ane alus, kénten. Mon kéngkén dia. Ten tios, tain belek. Colek-colek angon boreh. Nang udah tain belek, ki angon boreh. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanane. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Ruk. Tiang. Cai tangkil lamunan jani. Nggih. Cai tangkil kén gelah, apa kén adin gelah? Inggih, di hari, Gusti titiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula sing sen ngelah keneh, oh. Apa napi, Titiang? Mani puan yén dot menekal tangkil. Inggih. Pisang nak ibu nak. Ngendot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Peteng-peteng kéné beradene. Iya, Jung. Saja pelih. Pelih raga lah. Ci sing makeneh, tangkil mai. Dong bosen makéné sen dong. Repot. Sepak bolané kebatal. Tuh nyén nawang, lagu idup dini sepak bola luar negeri kéngkénang. Dini balik peteng itu lemah kéngkénang. Eh, tangiang sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né syaratan ci mai? Niki tuh, titiang matur-matur. Inggih. Putran lunga Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Ah, makayun ngelah rabi. Sampun madué tetagon. Mas? Irika ring pasraman. Reras. Titiang mrika ngiring Ida Dwagung dan kayun mangkin cutet nunas. Sapunapi antuk pang ten raos pang jeg nyak. Mawinan té titiang mriki tangkil ring Palungguh Cokor Déwa, santukan Palungguh Cokor sampun murta. Bisa ngléak. Hei! Né sing bentak cang nasi to agat sana. Artinya pang liu nak nawang. Apa to kadang ci promosi to nek keto-keto? Sing molod-lod bol ci to nyén agat sana. Punapi wénten? Nak kéngkén nadak-nadak kéné dadi putran gelah mapinunas. Sing madadi ban gelah makelid. Mapan gelah né ngelah putra. Inggih, yén sing mai kija laku. Inggih, patut, patut. Adané té gelah marabi dini di Widya Pura mula kal ngaénang panak, mula kal ngetong panak. Saling ngomong to, ada. Nggih. Atos maluna. Nggih. Terus to, sing lén to. Lén to. Ya. Artiné biar tiang di sampingan, tanggung jawab mesti alih di jabané keponakané. Mana yang ini, gini nah, ben cang bedis nah, takonan cang. Oh, oh. Adi yén cang nyong ini nolih nugung biang nih. Oh. Adi mara seliaban jegég. Adi lama kelamaan adi jeg puak jeg gong nah. Nak musuh ngeliak mulu kéto koné. Oh, kéto? Oh, kliap-kliap. Oh. Bin jegég, bin daki.